الحمد لله يا ربي، هذا اول استدعاء تاعي وين راني فرحان، je suis très content بهذا الاستدعاء، وان شاء الله الثقة اليوم دايرها فيا الشيخ بالماضي ان شاء الله نرجعها له sur terrain وندير de mon mieux في ال tirage. انا je suis toujours prêt، هذا هو le joueur professionnel، لازم يكون toujours prêt مع المنتخب ولا مع الاخر. نامن في les capacités تاعي، نامن في الخدمة تاعي مع الشيخ بالماضي. je pense que le sérieux، ب le sérieux، بالخدمة اللي في les entraînements يشوفك مليح en forme sur terrain راح يلعبك، في les entraînements راح يلعبك. Vit comme une famille, que c'est tous des frères. Il y a vraiment un bon état d'esprit, tout le monde s'entend bien, on sent que le staff et le coach sont proches des joueurs. Donc il n'y a pas de meilleure façon d'arriver dans un groupe. On a analysé l'adversaire, après tous les matchs de qualification sont compliqués. Donc on sait que ce sera un match difficile face à une équipe avec de bons joueurs. Voilà, après la sélection algérienne a les moyens de gagner le match, mais encore une fois ça sera pas facile. La première chose que j'ai remarqué, c'est surtout qu'il était très proche des joueurs. On sentait que c'était au-delà d'un coach, c'était plus comme un père, voilà, aux soins pour ses joueurs, toujours à donner des directives, et ça c'est bon pour la suite. والله كان استقبال كما يقول لك كما رانا خاوه، كما يقول لك خوت، وين الاستقبال كان مليح والحمد لله يا ربي. واحد يقول لك les joueurs كاع نعرفهم، وانت كنت نتبع ثاني Coupe d'Afrique، malgré ما كنتش انا كنت نتبع Coupe d'Afrique، والحمد لله كما يقول لك راني متواجد مع المنتخب الوطني.